Yesu akubwera posachedwa, wowaima pakhomo wayandika, wotikonzekela kukumana naye, dzamona ndekha Yesuyo ndekha, maso ndi maso dzamona ndekha ine Mpulumusiyo, dzamona nkhope yake yokongola, dzamona ndekha Yesuyo ndekha, maso ndi maso dzamona ndekha ine Mpulumusiyo, dzamona nkhope yake yokongola, dzamona ndekha Yesuyo. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale mtumiki wanu believer, lero pa 4 January 2024 chatsopano. Mwana Mulungu, loleni kuti tikambirane mu topic imeneyi, zochitika masiku otsiriza. Ndiwerenga mabhuku angapo lero, ndikuwerenga mabhuku angapo lero. Matthew chapter number 7. Oh, hallelujah! Ndiwerenge verse number 13 ndi verse number 14, I mean 15. Baibulo ikunena kuti, "Lowani pa chipata chopapatiza, chifukwa chipata chili chachikulu ndi njira yomuka nayo kukuwonongeka ili yotakata, ndipo ali ambiri amene alowa pa icho. Pakuti chipata chili chopapatiza ndi ichepa njirayo yakumuka nayo kumoyo, kumoyo." Oh, haleluya! "Ndipo akuchipeza chimenecho ali owerengeka." Mayo, verse 15: "Yang'anirani mupewe aneneri onyenga amene adza kwa inu ndi zovala zankhosa, koma mkati mwawo ali afisi olusa. Mudzawazindikira ndi zipatso zawo." Buku la 1 ya Korinto, I mean 2 Korinto chapter number 11, ndiwerenge verse number 3 ndi verse number 4, za atumwi onyenga. Believer, tili masiku otsiriza, kuchitika zinthu, kuchitika zinthu and 2024 loyi. Verse number 3, Bible inena kuti, "Koma ndiopa kuti pena monga njoka idanyenga Heva ndi kuchenjera kwake, maganizo anu angayipsidwe nkusiyana nacho, nkusiyana nako kuona mtima ndi kuyera mtima zili kwa Khristu. Pakuti ngati iye wakudza alalikira Yesu wina amene ife sitidamulalikire, kapena ngati mulandira mzimu wa mtundu wina umene simunawulandira, kapena uthenga wabwino wa mtundu wina umene simunawulandira, mulowana naye bwino lomwe." Ndimalizire pakuwerenga 2 Timoteyo chapter number 3, vesi awiri oyambirirawo, akuti zoyipa zoopsa. Masiku wotsiriza. Koma zindikirani ichi, kuti masiku otsiriza zidzafika nthawi zowawitsa, pakuti anthu adzakhala odzikonda okha, okonda ndalama, odzitamandira, odzikuza, amwano, osamvera kuabala, osayamika, osayera mtima, opanda chikondi chachibadwidwe, osayanjanitsika, akudziyerekeza, okhoza, osakhoza kudziletsa, aukali, osakonda bwino, achiwembu, mayo aliuma. Haleluya, haleluya. Akukhala nawo maonekedwe achipembedzo, koma mphamvu yake adayikana. Haleluya, adayikana. Akuti kwa iwowo udzipatule. Omvera, tili mchaka chatsopano, tili mudzochitika zatsopano. Ndili ndi pempho, samalani. Tili masiku otsiriza, tili masiku otsiriza. Dzulo timanena kuti chatsopano chili nkuipa kwake, chili nkuipa chatsopano. Andisangalasa mfumu David adari, bwana Sauli, idzidzi sindadzidzolowere, idzidzi sindadzigwirise kale ntchito. Thalauzala yanu njayikulu, chisoti chanu nchachikulu, nsapato yanu njayikulu. Adadzibweza zatsopano zonse, adakatenga miyala ya mumtsinje ndi chibete chake, ndodo yake, zimene amagwirisa ntchito poweta mbuzi za atate wake, ndikuyang'ana ndi maso ndi Goliyati phaphapha. Ndimafuna ndikutsimikizire believer kuti mu chaka chatsopanochi kuli Goliyati. Sindikukamba kuti chaka chino mulemera, ayi. Sindikukamba kuti chaka chino mukwezedwa, aa. Koma ndimafuna ndikuchenjezeni omvera kuti kuli Goliyati amene aulimbana kwambiri ndi moyo wanu. Ndikuchenjezeni okondedwa omvera kuti kuli Goliyati amene sakusangalala ndi banja lanu. Chimene ndingachenjeze mwana Mulungu, chakachi ndi chaka choyatsa moto, ndi chaka chosendeza, ndi chaka chakulowa pa khomo lopapatiza, ndi chaka chosendezesa kwa Yawe. Chaka chino nthawi yatha, nthawi yatha believer, nthawi yatha. Akubwerapo mpano mwana wa munthu, akubwerapo mpano Khristu. Zizindikiro zaonekera, zochitika zaonekera pansi pano. Pakupita chenjezo langa, yandikira kwa Mulungu, lowa pa khomo lopapatiza, chifukwa zikuchitika zikuchita kuoneka ndithu kuti dziko langa likupita kumapeto. Pakuchitika zinthu zina zatsopano zimene kale sitidazione kuchitika zinthu. And believer, yembekezera, and zinthu zizibwera munjira ya technology, technology, technology. Tipange izi, technology. Ndipo padzakhala chiletso. Wokanayo, wokanayo zakuti sapanga nawo, wokanayo, wokanayo boma simuwerengera, wokanayo, wokanayo. And zimenezo zikuchitika, nthawi yache ndi imene tili nayoyi. Dzinadzo ziyamba chaka chino. Mundimva mwana Mulungu? Khala maso, Yesu abwerapo mpano. Zochitika masiku akumapeto. Langizo langa, chatsopano chilichonse chimene sudachizolowere, chivule, chitaye, chikane, mkakamilebe Yesu, imabe pa Yesu. Nji zatsopano zili nkupwereka, zimawenga. Zatsopano believer zimakupangisa kuti utuwe. Zatsopano believer zimakupangisa kuti uonde nazo. Zatsopano zimapereka zisungu. Chatsopano, Ambuye atithandize kwambiri. Lero mwapadera ndikunena kuti zochitika masiku otsiriza, zochitika masiku otsiriza believer, kuchitika zinthu, kuchitika zinthu, Kuchitika dzinthu. Buku loyamba imene tawerenga, Ambuye Yesu akutitanira kuti tiyandikire kwa iye. Believer, chaka chino cha 2024 tikunena kuti ndi chaka choyandikira kwa Mulungu. Motto yake ukuti kuyandikira kwa Mulungu. Tiyandikire kwa Mulungu pakulowa pa khomo lopapatiza. Mudziwa, anthu ambiri ali patali ndi khomoli. Anthu ambiri sakumuyandikira Mulungu. Anthu ambiri akumangopanga zachipembedzopembedzo koma sakuyandikira kwa Mulungu. Dziko langa ladzadza ndi ambiri ma church members. Ambiri adangokhristu ndi maudindo koma sayandikira kwa Mbuye wawo, ali kutali kwambiri. Ambuye Yesu akuti, "Lowani pa chipata chopapatiza, chifukwa chipatacho kuti njirayo njochepa, anthu omukako ngowerengeka, koma ena opita kuchonongeko chipatacho kuti nchotakata, njirayo yamuka ndi anthu ambiri." Moti nthawi tili nayo, believer, ni nthawi yotsiriza. Ambiri ali pa chinsewu chotakata, kumapeto kwake akaluza moyo ngati sasintha njira, ngati sasintha njira, ngati sasintha njira. Akutitanira Yesu, akutitanira Yesu. Langizo mene ndili nayo masiku ano otsiriza, ngati anthu ambiri akusokonekera, akusokonekera chifukwa cha aneneri onyenga. Believer, ndikuchenjeze, ndi chaka chatsopano chino, samala. Kuli dzaneneri zonyenga, dzana za Skefa zimene zadzuka, ndipo ambiri akusokonekera, ambiri akusochera, ambiri akuchoka pa njira yopita pa khomo lopapatiza chifukwa cha aneneri onyenga. Ambuye Yesu akuti, "Chenjerani, yang'anirani aneneri onyenga amene amadza ndi kupotolosa ndi kulankhula zinthu za mmutu mwawo ndi kusokoneza anthu omuka apa ulendo nkusokonekera. Yang'anani aneneri wonyenga amene amadza nkupomponeza ena." Believer, tiyimebe pamaso pa Mulungu. Aneneri onama, aneneri onyenga asatisokoneze. Tikhalebe nji pamaso pa Mulungu. Ndife ana a Yawe, ndipo Mulungu ali ncholinga nafe. Haleluya! Achitatsindika vesi namba 15: "Mwayang'anire, mwayang'anire, mupewe, yang'anirani, pewani aneneri wonyenga amene adza kwa inu ndi zovala za nkhosa, koma mkati mwawo ali afisi olusa." Chaka chino chatsopano, believer, samala. Amabwera ngati nkhosa, amabwera ndi mawu oti mtendere, mtendere, amabwera atagwirira Baibulo, amabwera atasunga ndevu, amabwera ali ndi mpala wawo, kanekitayo kali pakhosi, dzimawu dzodzodza zabwino. Yesu achitanenetsa, "Muwapewe aneneri onyenga, muwapewe mu chaka chatsopano. Aneneri onyenga musamale nawo mu chaka chatsopano. Amabwera ngati nkhosa koma ali afisi olusa. Amabwera ngati nkhosa koma amalalikira zina." Paulo akulemba kalata kwa Korinto: "Ngati wina abwera nayamba kulalikira Yesu wina, nayamba kulengeza zina, nalalikira uthenga umene simudaulandire, nakupasani zatsopano zimene simudazilandire, nayamba kupotolosa malemba," akuti musamale nawo, akuti musawajoyine, akuti musawatsate. Ambuye Yesu akuchenjeza, Ambuye Yesu akuchenjeza, muwapewe. Amadzuka ndi kulankhula zinthu zina. Baibulo lina kuti amakhoza kuletsa makwati. Dziko langa, mundivomereza, zikuchitika zinthu, and zonse zikuchitika zinthu kumapeto kwa dziko. Amadzuka ndi kuletsa zinthu, kuletsa zinthu zimene Jehova adazipereka ngati dalitso. Amadzuka nkudziletsa ndi kumaletsa maukwati. Jerekezi adzuka ndi zatsopano. Believer, zisakukope eti. Mpaka anthu kulengeza, mabishopu nkumalengeza kuti amuna kokha khoza kukwatirana, matchalitchi akuluakulu. Believer, usadabwe, tili kumapeto kwa nthawi. Dziko lapendama, anytime khwerere ilira, pansi pano patha. Zikuchitika, believer, zisakukope kuti anena ini mkulu wa chipembedzo. Believer, ndimati ndinene, Baibulo idanena kale zimenezi. Samalani, kuli aneneri wonyenga. Samalani, kuchitika zatsopano. Samalani, believer, usachite nawo. Usakopeke kuti ukwatire mamuna nzako, usakopeke kuti ukwatire mkazi nzako. Pamaso pa Mulungu ndi nyansi, pamaso pa Mulungu ndi dama, pamaso pa Mulungu ndi uchimo. Ndimati lisekwerere, onse ochita zotere Jehova anyansidwa nawo, anyansidwa nawo. Zimandikhudza, akadakhala kuti bambo anu adakwatira mamuna anzawo, inu mukadabadwa? Chinzimu chakugahena. Mayi anu akadakhala kuti akwatidwa ndi mzimayi nzache, inu mukadabadwa? Kali chinzimu chosauka, ka chinzimu chotanika, kakufuna kutchuka. Mukwatana munokoka, mukwatana kazokoka. Akanati makolo wanu adachitanso zombwambwana chonchizi, iniyo mukadabadwa? Kaya ndikuphunzira, kaya ndikutani, believer, ndimafuna ndikutsimikizira, zikuchitika zimenezi ni masiku otsiriza. Tili masiku otsiriza, kuchitika zinthu masiku otsiriza. Believer, tikamasewera mpira, mpira uja umakhala ni nthawi. Akasewera 45 minutes, amapasa kanthawi kuonjezera, kenako amati first half yatani? Yatha. Amadzabweranso chigawo chachiwiri nkusewera 90 minutes, ndi amadzapasanso nthawi yowonjezera. Ena amaonjezera 5 minutes, pena amakhoza kuonjezera 8 minutes, pena pake ndidaona kuonjezera mpaka na 13 minutes. Koma nthawi yowonjezera, believer, nthawi yowonjezera kumachitika zinthu. Nthawi yowonjezera anthu amapondana. Nthawi yowonjezera maseweredwe aja amasiyana. Ngati ankachita nawo mpira, amasewera nawo, amathamangira kwambiri ku goloku kuti mwina nkupezako chigoli. Nimafuna ndilize khwerere, tili mu nthawi yowonjezera. Satana game yakuiluza, ndipo chimene iwo apangana ndi kochi wawo diabu, apangana kuti adzingopondaponda oyera mtima. Believer, ndimafuna ndikuchenjeze, sewera bwino kwambiri ndipo umpewe, chifukwa diabu akufuna apondeponde oyera mtima, akufuna atchole miyendo ya ma intercessor, akufuna aononge adzitumiki, chifukwa game iyi ya mfutakale akuluza zigoli zambiri. Akuganiza kuti akatithyolathyola ndiye kuti iyi akhoza pambana. Chenjezo langa, samala, tili kumapeto, kumapeto kwa pansi pano. Satana akungopondaponda anthu dere, kugwadira kwa mabanja kusatana za mvura, akungopondaponda anthu, kungopondaponda anthu. Ndikunena ndi intercessor nzanga, nyengo zake sakuzimvesa. Tamvera, Satana kungopondaponda anthu ndi cholinga chakuti mwina tinsiye kumpembedza Yahwe, tiyambe kupembedza mizimu yosocheresa ya masiku ano. Koma ndikuchenjese, believer, samala, tili kumapeto. Nthawi ina iliyonse khwerere ilira kuti pansi pano patha, pansi pano patha. Zoti amuna kokha kwatirane, nthawi yakumapeto. Satana game ya mvuto, akuganiza kuti angathe kuwina atapanga choncho, atapanga choncho. Haleluya! Ana Mulungu, samalani, Yesu akubwerapo mpano, Yesu akubwerapo mpano. Baibulo ikunena kuti zoyipa zoopsa masiku otsiriza. Mawu okha atsogolerawo ku 2 Timoteyo chapter number 3 kuti zoyipa zoopsa masiku otsiriza, kutanthauza kuti zilipo zina zoyipa koma si zoopsa. Believers, anditsutse, zilipo zina zoyipa koma si zoopsa. Koma zimene atipasa apapa mtumwi Paulo pomulembera kalata Timoteyo, akunchenjeza kuti zoyipa zoopsa masiku otsiriza. Ndimati ndizekwerera na Mulungu, kuli zoyipa zoopsa masiku otsiriza. Anthu kukhala odzikonda, zoyipa zoopsa masiku otsiriza. Ana kusamvera kuwabala zoyipa zoopsa masiku otsiriza. Anthu kukonda ndalama, zoyipa zoopsa masiku otsiriza. And chikondichi chapa ndalama chavuta, chavuta. Ndalama yatsogola kwambiri. Aliyense akufuna kuti akhale wa matiriyoni, aliyense akufuna apambane nzache. Pali mpikisano pamalawi pano, nditsogole ndine. Pali mpikisano m'mabomamu, m'mabomamu akupikisana anthu. Pali mpikisano ma trading shop yanga ipambane wina aliyense. Ndi anthu chifukwa chofuna ndalama akukhwima, ena kuphera, ena kumbwambwana, ena kupita kwa sing'anga, ena kudzilodza okha, kudzipha kuti akhale achuma. Ena ndinapano adatseka kuti asabale akazawo, mangopita pachabe, cholinga chakuti bizinesi yawo itchuke. Ena mpaka na zaulimi zomwezi, mpaka na kwa sing'anga, kukhwima nazo. Zoyipa zoopsa masiku otsiriza. Baibulo anena kuti adzakhala nawo maonekedwe achipembedzo, koma mphamvu yake adayikana. Believer, maonekedwe achipembedzo, achipembedzo, akhoza kuvala ka church uniform, akhoza kumanga ka necktie, akhoza kulankhula malilime, akhoza, koma mphamvu adayikana kalekale. Baibulo nakuti kwa iwowa udzipatule. Believer, ndichenjeze, kwa iwowa udzipatule, udzichosemo. Kwa iwowa usanjane nawo, udzichosemo. Okhala nawo maonekedwe achipembedzo, anthu aukali, anthu opanda chikondi, anthu aukali, akaduka achita kuwanena. Zoyipa zoopsa masiku otsiriza. Believer, samalira, samalira. Okhala nawo maonekedwe achipembedzo, koma mphamvu adayikana. Tingazindikire bwanji kuti awangonyenga? Yesu anati zipatso, mudzadziwa ndi chipatso. Chipatsocho nchani? Chipatsocho nchani? Agalatiya chapter number 5 verse number 22. Chipatso, chipatsocho nchani? Haleluya! Chikondi, chimwemwe, kuleza mtima, mtendere, kukoma mtima, chifundo, chikhulupiriro, kufatsa, kudziletsa, kudziletsa, kudziletsa. Mudzazindikira bwa chipatso. Okhala nawo maonekedwe achipembedzo, Paulo akuti amabwera nkuphunzitsa Yesu wina, amabwera nkulalikira uthenga wabwino wina, amabwera nkumanena zotsutsana. Ameneyo, believer, tamvera, samala naye. Akhoza kubwera kukuletsani maukwati, osakwatira nanso ya mabanja anso ya. Ndinadzapita ku utumiki wina, kudabwera azimayi ambiri, amanena kuti tikuletsedwa kuti tisakwatiridwe. Atsogoleri athu anena kuti tisakwatirenso. Ndi azimayi amadandaula, takulira kumeneko ndi mayi athu, amatithandiza mawu a Mulungu, koma kutiletsa kuti tisakwatidwe, kukwatidwako ndi tchimo. Ndinene poyera pano, samalani ndi aneneri onyenga amene amaletsa maukwati. Aneneri onyenga. Ukwati anakhazikisa ndi Mulungu. Kukhazikisa ukwati ndi Mulungu. And mtumiki kuti abadwa, adabadwa pa ukwati, kuti bambo ake ndi mayi ake adakwatirana ndikuberekedwa iyeyo. Ndi akwamaletsa ena musakwatire, anyamata akuti musakwatire, azimayi akuti musakwatire, aliwonse amene akukwatira akupita ku gahena. Samalani, believer. Tili masiku akumapeto, kuchitika zachilendo zambiri. Zina zizikabwera, Baibulo ndakuti udzipatule, chokapo, chokapo. Atakuletsa zakudya zimene Mulungu adazipereka kuti oyera mtima adalisike nazo, iwo amayima nkumadziletsa. Tisamale kwambiri. Akadzangodzuka wina kunena kuti mpingo wathu ndiye mpingo umene anthu adzapite nawo kumwamba, mneneri wonyenga. Kuli tchalitchi ya munthu pano, chipembedzo cha munthu, choti chipembedzo chinocho ndiye chenicheni chimene chipita kumwamba. Dzina la chipembedzo ingamtsogolere wina kumwamba? Aneneri wonyenga amadzuka ndikumangopikisana za tchalitchi. Ah, kulibe mbusa iyayi. Ah, kulibe kotchalichi iyayi. Onse akupemphera mpingo uvi akupita ku gahena. Ah, ah. Anthu akamasonkhana pa mpingo wakuti amapembedza dzina la mpingo. Ine sindidamvepo anthu akupembedza olo mpingo ukhale kuti mwina tilekeze kuti Shire Revival Church, ndiye kugwada, "Ambuye, Shire Revival Church, tikomere mtima." Ah, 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 ah. Amapembedza Yesu aja amapembedza pa mtunda aja mu ministry yawo akupembedza Yesu, aja amapembedza mtawuni aja ministry yawo akupembedza Yesu. Ndiye aneneri tonyenga timadzuka nkumanena kuti nonse amene muli matchalichinu, nonsenu mukupita ku gahena, nonse amene muli azibusa inu, nonsenu mukupita ku gahena. Ka gahenayo ka motowo aukoleza ndiwo ndi mtundu wawo kuti Mulunguso sakundziwa. Olo taneneri tonyenga ti ana ta Sikefa timangozungulira, mufuna kuti tipite kuti? Ndiye wina adandilowera ku inbox, "Abusa, chonde abusa, mudzapya inu, mupita ku gahena inu, musiye ubusawo, mupita ku gahena inu, muchoke chipembedzo chanucho. Tifuna tikupangeni add pa group yathu kuti muphunzire choonadi pa group yathu." Ati group kayelemba choonadi kacho ndiwe zinazi. Ntafunsa mwana wanga wina ati musamuyankhe, ndi chiwanda. Ndidansiya usamuyankha kunsiya. Ndamakube mukapya inu. Eri message akanguna ndilembewasa, "Atchale, mukapya inu." Ndi maaudio, ndi maaudio omwe, "Atchale, mukapya inu, inu mukamuchoke pamenepo, musakhale mbusa, mubwere ku group yathu tikuphunzitseni choonadi. Takupangani add kumeneko koma mwachokako." Ah, ah. Dziusiyana chani ndikukhala pa chipembedzo ndikujoyina group yanu mwayipasaso dzina? Mukuona ti ziwanda zochitika masiku otsiriza, ziwandatu zimenezo. Dzipatso timazindikira kuti ah, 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 tianeneri tonyenga iti tili modzi. Mwana Mulungu amabwera ena nkumaletsa zakuti musadye, zakuti musadye. Kodi okondedwa omvera, zonsezi zimene kudziko tikudzigwiritsa ntchito nzochita kupangidwa? Ena ndilankhula pano adasiya zakudya zonse adaletsedwa, chakuti usadye, chakuti usadye, chakuti usadye, Fanta usamwe, mkaka usamwe, chakuti usadye. Inu dzigwirizana cha Yesu adati zonse zolowa mkamwa zimalowa mkamwa ndi pakamwa, akuti zimalowa m'mimba, zikalowa m'mimba timakazitaya kuthengo. Yesu adanena choncho. Koma wina adzuka, zakuti musadye, zakuti musadye, zakuti musadye, zakuti musadye. Wina adasiya china chilichonse pano ochita kuonda. Tianeneri tonyenga, musamale nato masiku otsiriza. Eh? Ati zopangidwa zili zonse musadye iye, zopangidwa zili zonse musazigwiritse ntchito iye. Tianeneri tonyenga. Ndiye mfufudzeni iyeyo, alibe chopangidwa? Mudzampeza ali ndi kompyuta. Kompyuta njopangidwa, bwanji akuigwiritsa ntchito? Mudzampeza ali ndi foni. Foniyo njopangidwa, nzochekeranso mwina kunyanja komweko, waya akuzigwiritsa ntchito? Kodi mudzampeza ali maliseche, avala trouser. Trouser adayipanga yekha? Trouser siyopangidwa iye? Mwina akuyendesa galimoto. Galimoto adayipanga nda? Tikamati zopangidwa zili sazigwiritse ntchito, believer, mawu Mulungu anena kuti kena kalikonse kamayeresedwa ndi pemphero. Ndili mchenjezo, mukayigula dresi muyipempherere, mukagula thalauzala ipempherereni, mukagula suti pempherani, mukagula galimoto kani njinga, before kuigwiritsa ntchito pempherani, mukaphika chakudya pempherani, mukagula Fanta musadamwe pempherani, mukagula mkaka pempherani. Koma aneneri tonyenga timaletsa zakudya, zakudya. Ine ndili ndi chenjezo, samalani masiku tili nawo angakumapeto. Yesu akuti chenjerani ndi aneneri onyenga, amabwera kwa inu ngati nkhosa, atavala zikopa za nkhosa, koma ali afisi olusa. Mwapewe, mudzazindikira ndi zipatso, ndi zipatso zawo. Samalani believer, samalani believer. Ndikukamba ndi wina ukwati wacha mtheserani nata, "Msiye mamuna wakoyi, adzakupititsa ku gahena. Mubwere kunoko kuno basi, Mulungu adzakupasani mamuna." Mzimayi kufika mmudzi kuvuta banja lake, "Iniyo sindimakuonani bwino, iniyo chiwanda chenicheni, iniyo mudzandipyesa." Amayi, ndinene pano kuti kumukapya nokha. Palibe tchimo imene wina adzatenthedwe chifukwa cha mkazi wake kapena chifukwa cha mamuna wake, koma kuli zoyipa zoopsa masiku otsiriza. Anthu akuletsa maukwati, mauneneri abodza kuphulika. Believer, ndichenjeza, ndilisakhwerere. Yandikira kwa Mulungu, lowani pa khomo lopapatiza, popeza khomoli njopapatiza, anthu omukako ngowerengeka. Believer, bwera kwa Yesu, yandikira kwa Yesu, pembedze Yesu. Masiku ano kukuchitika zinthu, samala. Tili nthawi yowonjezera. Jerekeza kungoponda, akungoponda, koma khwerere ilira kuti pansi pano patha. Believer, mundilondolenso mawa. Atate, mdzina la Yesu, tili masiku otsiriza, kukuchitika zinthu zambiri. Kumaukwati kukuchitika zinthu, kuchipembedzo kukuchitika zinthu, kunkhani zakudya kukuchitika zinthu, kwaneneri kuso kukuchitika zinthu. Tithandizeni Jehova, chifukwa ena adzuka ndi uthenga wina, ena adzuka ndi kuphunzitsa Yesu wina. Ambuye, mutithandize ndithu kuti tipatuke, tiyathawe ndi cholinga chakuti ife tikalowe kukhomo lopapatiza. Mdzina la Yesu era mtima tiyankhe kuti amen and amen.